ชิดไม่จุด ควัน หรือกราบเฉยๆ พอ ใครเสมอกัน แม่ ยายนั่ง เอา มีเอ็กซ่าอีกหนึ่ง เดี๋ยวครับ คุณยายกราบพระ คุณยายนำเลย นำเลย Arahaṃ sammā ดังๆ หน่อย Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Namo tassa bhagavato